Papa, fuka moo mi. Mi ta naki yu doo, Papa, fuka moo mi. Gadu, mi ta naki yu doo, fuka moo mi. Sama, mi ta naki yu doo, Papa, fuka moo mi. No mi bai kai ye. No mi kai ye na o. Gadu. Gadu, mi ta naki. Mi á denki mi man taki langa. Omdat uiteindelijk, a sani di pasa ya, miseefi go luku, miseefi si en. En a sani ya mi meke en mee. Ya. En daarom tide mi kon taampu anga wi. Fu kon gi u taawan sikin. Fu san pasa anga wi. U lasi, luku ala den pikin fu wi. U lasi. Ya. En a de wan hebi sani. Daarom meke mi kon ya so tide. En mi wani gi gaantangi na den sma, den di begi gi u, Masaa Gadu. Taki meke Masaa Gadu sa gi den famii taanga sikin a ini a banowtu yuu so. Ya. Ala sma sabi taki efu i lasi wan manpikin fi yu di be e meke moiti, di be abi uman anga en pikin, en a lasi tapu sowan fasi, da na wan hati sani. Tide u de ya so, miseefi kon fu de anga u a makandii, fu gi taanga sikin. Mi taki taanga sikin, ma miseefi gwe meke. Ma toku, san pasa, ná wan sama no sabi san pasa. Enke fa den sama taki taki, oho, san pasa. Masaa Gadu na en wawan sabi san pasa anga wi. En di Masaa Gadu sabi san pasa anga wi, u taki anga den famii taki u ná abi taa fasi. A miti u kaba. Meke u de a makandii, da u wooko te enke u poti den baala ya so na di lasiti losu peesi.